Foiled ar ais roimh cát an áit. Le déanaí cát méid cúpla lá i Copenhagen, príomhchathair na Danmhairge. Seo iad na nithe is díal spéise a rinne mé ann agus go bhfuilhing díobh féin. Áit a caiigh tú cuairt a thuirt ar an seo ag Copenhagen dar nóig ná nuamhan. Tásúla gom go bhfuil an fágraíocht cearclóir sin ní lusa gom. Seo an cún seo tá annachchaún ar fad dar nóig agus tá sé just go híoming, tá bíalann, tá caféine. Is féidir le tros a dhéanamh ar an abhainn an seo ar bhád éigent go híoming ar fad. Tá na bíalann agus mar sin de costasach ach chuna níor an arrátá costasach an seo ar a lion tá sé clóte. So tá mí just consiúil timp agus cíimiid cén sort rud atá le feicáil an seo. Is áit íochonach é nuamhan leis na tithe geala seo. Taonn sé ar ais go dtí an 7 haois agus cílíonn sé cuan nua. Agus bhar an túidir Hans Christian Andersen ann le haig 8 milliún a déag. Ceantas na rudaí is fearr dhéanamh i ngach cathair a bhain tú ag tuairt cuairt ar le dul go dtí an Marga. So nuamh tá mé an seo i Marga láir na cathairach, neidir an tanamtá inis ag tá torthaí agus glasraí uair timp na háite agus an sin taobh hirdom an seo tá áit le bia atá ré olbhathe, so féiceann sé go háling tá mí chun dul isteach inis agus cíimiad cad atá le fáil ann. Tá cócrocht na Danmhairge go háling, anna bhaintach le iasc agus arán seagal. Ceantar na pláta is catínta ná ceapra oscailta d'arb arnam smorgasbord. So bhí páistéir gom agus bhí burgóir de haiségant ag éidean ach bhí ochras an dahanar agus ruineamar tá sé ag tuism ruineamar dúr chun éon rud a hafada ach bhí sé go maith nach raibh. Ó le go caiith tú dhéanamh an seo ag Copenhagen ná dul go dtí an Caisleán seo Rosenberg. Tá sé níos mó ná €10 nach mór dul isteach. Agus féiceann sé anna dheartar fad múséim atá ann, tá Gardaíonú na talamh ann, agus tá sé is dócha go bhfuil sé anna sa bhfuil níl anna cuid ólas a gom faoi stair na tíre seo Danmhairge, so jo míad amach le chéile. Tógach an Caisleán mar theach saoirg ar dús sa bhliain 16 is a sé agus úsáideach sé mar chasláán riaga ar feadh níos mó ná 100 bliain. So bhí mé mí ceart tá sé actually €20 chun teachta seach an seo. Níl sé có mór agus níl cé go bhfuil an simagreen go léir an mholtaí sa stair nach bhfuil. Róchas níl an sim sinna going in an sna ríthe agus ban rion agus mar sin. So tá sé deas chun fécinn tíbal agus tá na Gardaíní go deas ach an bhfuil an fiú é dul isteach. Is fuad féin atá. Áit eile tá anna catínta an seo i Copenhagen ná Christiana. Agus sin áit nach bhfuil éon dlíthe, níl éon Gardaí siochána isteach. Tá sé anna atar fad, tá anna chuid a líon nó graffiti, pe anam gur bháil leis thuirt ar ach ní féidir leis greengraph nó fiasáin a thógáil taobh stig, so seo an slí isteach an seo agus is féidir le do gáín duna líon tá sé anna go friúil ná aon rud eile atá feice gom Copenhagen go déanais, so foréir ní dóiglumm gur féidirlumm é a haspáintíomh ach féic ar mar tá sé anna himúil ar fad agus níl drí ní dóiglumm. Bhí úna an domhan orm agus mé ag dul isteach go Christiana. Fuair mé amach ann gur dathraigh an ceantar go mór le blianta beaga nuas.
Is féidir leat greengrafanna agus bhí seán a thógáil inis. Tá sé a bhfad níos ciúne agus ní feictar daoine ag díal drogaí ar an bríomhsráid pusher a thuile sa bhliain 2024. Tásíodh an cumún seo i 1971 mar bhun áit mhíleata a rinneadh siúltóireacht agus inis tá thart ar 1,000 daoine ag marachtáil ann. Countess na nithe is fear a dhéanamh I Copenhagen. Níl sé Copenhagen in nachar. Is féidir leat bus a thógáil an seo go dtí an túlan. Is féidir leat busnú train a thógáil ach tá an bus níos fearr, mar is féidir leat dul thar an droichead agus tá sé go hála ar fad na roiirceanna atá ann. Agus an sin uair is cathrú níos déanaí tá siú an seo sa Sweden. Chahamar lá anna deas I Malmö an tríú chathair is mó sa túlan. É sin ráta tá an chathair beag golóir agus tar éis cúpla uair ag siúil timpeall na cathrach seo bhí an cuid is mó feicithe going. Tá cear nóg glóta ann darb anam líla targ agus is fiú cuairt a thuairt ar sin cínta. Ina cheanta sin thugamar cuairt ar an leabharlann. Tá an solas ann go deas agus tá sé an aice le páirc even. Chlachamar páirt sa tradiisiún súlanach darb anam fica. Go banúsach séir atá gceist ná caifé agus cáca millis I lár an lei, tradiisiún úntaach a deirm féin. Chun ár sim sa stair a hásamh thugamar cuairt ar an gasláán, muséum atá ann agus is féidir taspáanta sa eicáil ar an sean frisún freisin. An céad lá eile cúmar ar trosisiú loida. Fuaimar molla óna troirí chun dul suas ar Fallás Christianberg agus roiirc ívinge áil ar an gcathair ar fad. Ina cheanta sin tá an roiirc seo saor an asca, rud atá fíornamh gnáthach sa chathair anna chostasach seo. Dála mé faoin tric sin an tros sin ar prosisiúlóda agus bhulhing I ngach chathair chun trosisiúlóda I dhéanamh an seo san Eorp agus go háirithe I Copenhagen mar tá sé mór golóir tá anna cuid le feiceáil, so rinne mé féin agus éan ceann ar madan agus bhar sé cá uair agus bhí an troirí go húntaach ba as an Peru agus bhí sé cógran uair agus bhí sé ag mulla rudaí agsúla doing agus mar sin de agus nach cosúla seo. Even ar fad sin éiad na istíagris. Tá sé cúil las goige mar ní leann sé mór an goige go fóil. Ach má tá tú ag fécinn ar cadé leile céis na place. Beag sé ag caint mar leann sé béla. Do you speak any English? Oh, I don't English, all right. Barn with it. Barn, líomh sa béla. Well, tá míad ar as san airport arís agus tá a chuid ama an seo for réir I Copenhagen cruichnathe inis. Caithfidh mé ará gur bhuain mé antaitnamh as an chathair seo. Tá sé anna bhéir, róbhéir, chunad iarna rá. Ach ag an céine tá áitina ferfa ann, tá sé glán, tá sé deas, tá an talteacht go híoming, agus tá suú gom gur bhuain sibh taitnamh as mholtaí den áit híoming seo. Agus go dtí an céad rá eile, slán